Hér á Hólum er það algild regla að hafa svolítið til á mörg hestvasi. Já. Þú ert alltaf seinn, er það ekki? Jú, það er ekki fyrsta skipti. Nei. Við búsmaður minn, sambýlingur, vorum að vesla í matinn. Já. Vorum aðeins og senir, erum að fara núna í frumtáningar. Já. Alltaf ná að gera. Er það ekki svo vel tammi það, skiptir engu máli? Það er ekki þannig. Ég er bara aðeins lengur framvittir í daginn. Svaðar, þetta stór kamera sem Þetta er alveg ég get séð sko upp í Búin að bursta Herri Hjarvar, sýndum mér aðeins hestur sem hérna Yes, ég skal gera það Þetta hérna Hérna er allir svona skápa Já Hérna er líkla út úr skápnum Hann er einhver Öravingar, þeir eru svolítið að koma út úr skápnum hérna Þannig að gefum að dóti sín sko Já Það er rosa spennandi Spennandi Svo eru tveir svona gangar Já Hérna er annað árið Já Það er mitt ár, við erum hér eiginlega bara með þennan gang og kennararnir eru aðeins með hesta hérna Við erum með fjögur hross hver þannig að við erum svolítið meira en fyrsta og þriðja árið Já Við erum með núna frumtáningar hross og svo frumtáningar hross sem við ætlum halda þess áfram með Já Í tvo mánuði núna Já. Þannig að við erum algjörlega með þetta og svo er náttúrulega reiðhöllin aðeins lengra Við erum með hana, sem er nánast og með það er skólatíma allavega, annars má fólk koma inn á kvöldin og ríður Já Og svo hérna hinum megin þá er fyrsta árið með nemendahestana sína Já Og skólahestarnir eru þarna megin og þriðja árið, þau eru alveg þarna megin Þetta er ekkert smá hús Þetta er svaðalega stórt og gott hús Já Enda aðstæðan hérna sennilega einn daginn betra landinu Það gerist ekki betra sko Já Svakalega gaman Já Og líka bara vera með svona mikið af fólki henni í kringu sér alltaf og Það er nú eitthvað fyrir þig Það er svolítið svona stemming sko Gaman að vera ekki alltaf einn einhversta Svona aðeins öðru sem þetta er í kirkjubæm og smá menningasjók fyrst sko Já Mikið af fólki og alltaf vera að horfa á mann og eitthvað Mér finnst það ágætt líka. En er fólk ekki hægt að horfa á því núna eins og það gerði fyrst? Jó, ég þarf að hafa meira fyrir því að fá athygli, sko. Já. En það hefst nú alltaf einhvern veginn, svo. Já, nærðinni. Já. Já. Svo er náttúrulega tvær mjög góðar reiðhallir hérna fyrir utan. Já. Sem eru notaðar allan daginn. Já. Mikið notað og játningar aðstæða. Já. Og svo er hérna fyrir hei og það er bara allt til ásinn. Það er hei hérna? Já, viltu sjá það? Það er aðal staðan, sko. Hérna er ástakara, hún er snirtið þá einhverjá hólum. Hún sér að skipta taxi fyrir þar sem kunn ekki og svona. Mm-hmm. Við nefndum alltaf allir í hlý, mjög góður í hlý. Hérna eru með hei og spænir og fóðubætir og olíu og allt svoleiðið, sko. Er það hérna sem hlutinni gerast? Hér er svona, já. Þetta er svona himnaríki fyrir Svenna Ragg og svona menn sem eru að pæla í þessu, sko. Já. Búðufræðingar. Já. Hvaða maður er þetta? Þetta er Hilmar Þór. Öræfingur. Svo er eiginlega líkilega eftir að ná svolítið góðri mynd þarna. Hann er hann Ingólfur. Já. Þessi í... Samfestingnum. Samfestingnum, sko. Hann er einn af búsmönnum hérna. Þeir eru alveg líkilmenn hér í öllum atriðum. Já, hekki. Sjá allt hérna og er alltaf að hjálpa til ef manni vantar eitthvað Ef hún á þessari, viðtal við þessari Ég er ein sænsk, já Malin, með mér á öðru árinu Já Hvernig líst þér á þetta? Hvernig líst þér á Hjörvar og Hóla? Hjörvar er bara mjög fín Já Hóla líka Ekki aðalega að tala Hóla, það er bara mjög Þetta er bara mjög gaman Þetta er draumurinn? Já Já Hefur átt að verið Já Mjög gaman. Og lærir mikið? Já, lærir mikið. Já. Hvað er skemmtilegast kennarinn? Ó, ég veit það ekki. Skemmtilegast kennarinn? Skemmtilegast. Ekki besti skemmtilegast? Steinirhers. Steinirhers? Ja. Já. Hver er leiðilegast kennarinn? Það er engin leiðilegur. Nei, við skulum ekki gera það. Það verður bara fimm næsta próf. Það er próf eftir. Þeir eru mjög fínir. Já. Þeir eru allir ágætir, steinir skemmtilegastur. Það er að ná við hann, skottið á honum. Hjörvar, ef að kíkja á hérna
frumþýringar deildina. Já, það sem þú átt að vera núna. Hérna er sko leikskólinn. Mm-hmm. Þau eru öll hérna hrossin, eða flest, það aðeins hérna hinum með. Þau eru, hvað, þetta ekki önnur, ég held þessi önnur vikan. Það þriðja að byrja jafnvel. Þriðja er að byrja. Við erum svona búin að vera að vinna rosalega mikið með þau laus í hringgerði og setja þau múl og gera þau, venja þau við allt svona. Fara í fætnar á því, ég held að ég að játna þau á morgun. Það er búin að setja hnakk á þau, gera þau á föstudaginn. Nú vorum við bara svona revju, það er alltaf gert á mánudögum. Þá erum við aðalega þessi hérna aðstöðum við frumtanningatrippi. Förum svo svona fljótlega að fara yfir í hina reiðallina líka. Já. En fyrst erum við aðalega hérna, alltaf á sama stað, sko. Hver er munurinn á þessum tamningum hér og tamningunum í kirkjubæ? Tamningu í kirkju, ég held að bara sé svona á flestum stöðum, að hérna, það sem við gerum hér, kannski meira en annars staðar, er að það fari rosalega mikið í alla hluti. Við gefum okkur mikinn tíma hérna. Já. Hrossin eru, það er sem sagt, þetta er hérna, þetta er nefnilega mjög gaman hvernig þetta er gert hérna, sko. Já. Og það er hvergi annars staðar að frumtæmja með þrjá aðstoðar tamningamenn með þeir sem hjálpa þér allan daginn. Já. Og það er mikið verið að svona venja, já eins og segja, venja þeir við allt, gera það alveg óhrætt, svona allt gert að þeirra forsendum. Já. Við gefum þeim mikinn tíma til að koma með okkur í þetta verkefni. Og hvor aðferðin er fljótlegri þegar upp er staðið? Hérna, já, svona gamla, þessi almenna eða þessi, almenna já. Eða þessi. Það er nefnilega svo magnað að þó að við séum, sko, já, eins og þú sér, þá er þetta þriðja vikan og við erum ekkert byrjað að fara á bakvegum eða neitt þannig, þá er þetta, þegar við uppi staðið, þá erum við komin lengra heldur en almennt eftir já. 1-2 mánuði með frumtanningatrippi, finnst mér. Máli er að þið farið fram úr, ef við leggjum vel inn að þá svona... Já, þá seglust við örugglega fram úr, sko, þegar nefnilega, þú tekur rosalega vel eftir þessu þessi grunnþjálfunar áfangi sem við erum með. Já. Þar erum við að fá bæði þessi hrós sem er búið að vera frumtæmi hér já. Og svo annars staðar frá. Já. Þá sérðu við alveg greinilega mun á því hvað þessi eru tilbúnari að fara svo í eins og gangsetningar og það sem er haldið áfram með. Já. Heldur en kannski þau sem eru svona skröltfær eins og það kallast. Já. Þessi eru svona skröltfær plús. Plús, já. Það eru auðvöldir að halda áfram. Já. Allavega mínum aldrei, sko. Þetta er mjög skemmtilegt að fá að prófa þetta og reyna sig í þessu. Já. En það hlýtur samt að vera bara í þessu eins og í öðrum tamningum. Það fer náttúrulega líka eftir þeim sem að heldur taumana. Já, það gerir það. Þú sleppur ekkert við það þó að þú fáir að hafa tilfinninguna fyrir þessu. Nei, nákvæmlega. Það skiptir náttúrulega öllu máli bæði hvernig hesturinn er og svo eins og sem er með hann. En þessi aðferð finnst mér vera þannig að hún er rosalega svart á hvítt. Þú bara, ef þú fylgir prógraminu og gerir þetta nokkrum veginn, þá verður þetta yfirleitt frekar gott. Já. Í staðalegu bara að gefa sér tími í þetta. Já. Nókvæmlega. Gaman líka eins og í haust, sko, þá vorum við rosalega mikið undir eftirliti og kennararnir að sýna okkur þetta allt saman. Já. Og svo eins og núna, þá vorum við töluvægt meira sjálfstæð og það sé alltaf hægt að grípa í þá ef þeir eru hérna. Ef það þarf hjálp. Ef að fólk þarf aðstof. Já, þannig að það er þetta síist miklu betur inn, sko. Já. Ef að kíkja aðeins, þú er hvort þau er svo seinn, ef að kíkja aðeins inn í hina reiðlina. Já, við getum gert það. Hittu kannski á okkur að sæta fyrst á snemma eða eitthvað. Já, eru það busarnir eða? Það eru busarnir, sko. Já, en það er svona... Þeir svona fá mokaðis fleiri stígur en við og þurfum að vinna fyrir öllu, sko. Já. Hvernig eru þá þriðjás nemar í þínum huga, af því að þú ert nú svona miðjubarn? Já, nei, ég er nefnilega elstabarn. Þú ert elstabarn? Já, ég. Nei, bara fyrst, annað og þriðja, þetta er allt algjört topp fólk hérna, með mikinn áhuga á hestum. Já. Ég þessi talað hesta svona 98% af tímanum og þessi 2% er að spyrja hvað er í matinn, sko. Já. Þannig að fyrir þá sem hafa áhuga á þessu, þá kemst ekki skemmtilega umhverfi. Þannig er ekki, sko, ef að þú ert hér á hólum ekki með áhuga hestum, þá ert þú eiginlega í tilvistakreppu. Já, þá er ekkert mikið að frétta hjá þér, sko. Nei. Það er voða lítið annað sem kemst á. Já. Og það sé náttúrulega reynt að gera eitthvað annað líka, fara í bíó eða sund eða... Er bíó á Norðurlandi? Á Sauðárkróki? Já. Króksbíó? Það er sko svaða bíó. Það er kona þarna sem poppa fyrir þig og... Já, ok. Sem planta tíman á, nei, hérna, meðan á undan, sko. Já.
Svo eru bara leysibói og svaka skjár, sko. Þannig að þetta er allt hér? Já, krókurinn er mikil uppbyggingu, sko. Já. Sennilega 10-20 ár, þá var þetta höfuðborgin. Já, ef að áfram heldur sem horfir. Já. Hérna eru komin sko á aðalstaðin. Hér eru skólahestarnir. Já. Sem sagt sem Hólaskóli á og er notaðir sérstaklega mikið á fyrsta árinu. Já. Og við erum að tala að hérna eru hestar alveg upp undir tvítugt sem hafa verið hérna síðan þið fæddust. Já. Og það er alveg ótrúlega gaman að fá að prófa þessa hesta. Þeir kunna allt sem hægt er að kenna hesti, held ég. Já. Og eru eiginlega stæðstu kennararnir hérna með fullri virðingu fyrir hinum. Fyrir hinum kennararnir, þessum tvífættu. Já, þá eru þessir alveg magnaðir. Já.